Takulandirani mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Lero mpulogalamu ya Cruise 5 tikucheza ndi Kina Electric Phiri. Mu mbiri ya dziko la Malawi palibe munthu amene anachinya zigoli zambiri kuposa Kina Phiri, komanso ngakhale kuno ku Africa, komanso ngakhale dziko lonse lapansi anthu amadziwa za Kina Electric Phiri. Anachinya zigoli zambiri komanso anasewera mpira mwaukatswiri kwambiri mu zaka zimene amasewera mpirazo. Kina Electric Phiri, ndakulandirani programu ya Cruise 5. Zikomo kwambiri, zikomo. Koma pano mukugwira ntchito ku unduna woyang'anira za masewero ngati deputy director. Yes. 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 Electric, adakutchani Electric chifukwa chani? Electric zina linachokera patali. Akakugundani anthu amamva nyesi kapena zimakhala bwanji? Yeah, I think amamva nyesi pang'ono. Electric mpaka? Amamva nyesi pang'ono chifukwa anaona kuti makamaka zina zigoli. Chifukwa zigoli zake zimene ndimachinya nthawi imene zinazodabwisa. Eti? Anthu pamene amaganiza kuti munthu uja pamene ali sipabwino. Peza kuti basi Pa! Chalowa chigoli. Ndiye kuti munthu uyu kuchinya kwake ngati magesi. Basi liwewe ku Zambia kuti Mnyamata I think It's electric. ndi wamagesi basi. Ndi magetsi amene Ndi magesi. mmene umangoona magetsi akuyaka, sikuti adutsa kuti ayenda bwanji Ayenda pamene. bwanji, peza tima, ayaka. Atima ayakaso. Uwana pasani ndili wewe wakuje kuti amanenera mpira kwambiri kwambiri ku Zambia. Zambia, Yes, the famous commentator wa ku Zambia. Yes. Kina Electric Phiri. 71 goals in 117 appearances. Komanso actually zimenezo ndati kungowerengera ma game akuluakulu, koma kuti tiphatikize ndi Ndi club, club ndi muna close to 1000 goals. 1000 goals Yeah, close. ku club. Yeah, close. Yeah. Chifukwa ku club ko mmene nayambira kumenya sina imeso yayi. I was playing almost every game. So you can First imagine, 11 yes. appearing and you are scoring almost every game. Yes, almost every game. Not scoring one, sometimes 4, sometimes 5, sometimes 2. So I think ku club ndiye kuti zambiri kwambiri. Koma I didn't want to take it very serious za club. Koma za international is many, I think they are serious. Chifukwa tikufuna timve kuti mbiri yake ndiyo tani mkulu amene Kina Electric Phiri, ambiri ainu mukumudziwa ngakhale panopo anasiya kalekale kusewera mpira, komabe dzina lidakalipo ndipo palibe amene adzafufute yayi. Olo tikuyankhula pano palibe amene angamake kuchokera mbiri yoti anayipanga seti kalekale m'ma 70s. Pabwera anthu osewera mpira ambirimbiri, osati kuti sadziwa mpira yayi, amadziwa koma sangafike pa Kina Electric Phiri. Tathokoza kwambiri kuti mwatipatsa mpata tikhoza kucheza program imeneyi. Yeah, netso ndathokoza kwambiri kuti mwandiyitana. Kumudzi ndi kuti? Ticheze. Kumudzi ndi ku Chilumba, ku Karonga. Ku Garizoni, amati ku Garizoni. Garizoni ili patunda, koma ife ndi ku nyanja kuja Ku Garizoni, oh. Ku Jiti ife. Koma ndi kutali ku Garizoni, ku Chilumba. Nsikutali. Weni, muzali sikutali. Yes. Ukafika ku Chilumba. Timafika ife. Zonse. Inu. Sitimapita mahoro. Munangochoka basi, simunapita so. Yeah, nimapita kwambiri ku Kaya. Ku Chilumba? Ku Chilumba nimapita kwambiri. Ukamapita ku Chilumba umakhala ngati wasokeratu. Yeah, ndi town tu. Kuli anthu kumeneko. Ndi town. Yenda kudutsa, makadutsa Karonga? No, sitifikira ku Karonga, timadusa Chiweta. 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 Chiweta, and then we come Pauliwa. Pauliwa pali trading, eh? Yes. And that trading is big now. It has really improved. So pamene pajapo ndimachita 10 right kupita ku nyanja. Kumene kuli depot kunali kale kunali Oilcom tanks. Kumene kumafikira mafuta kale. Mafuta, And then kumene kuko ndi kujiti kumafikira so steamer. Yes. Ndi kumene tikuchokera ife. Ine ku Chilumba ndafika koma ndikalekale olo panopo sindingalondola So, kuliko. Koma nthawi imene ndimayenda ndimati kodi akuti tikupita kuti? Kugona, kugona, ku dziko lonse kulisiya kumbuyo. Kenako ba kuona kuti pali anthutu pano. Ati pano ndiye pa Chilumba pano. Timachokera kumene kuti? Tikuchokera kumene kujako. Kubadwa, kukulira. Kubadwa, kukulira, sukulu yanga ndayimba pa Romo primary school ili pa Mtunda paja, pa phiri paja. Ndi pamene ndimachita my primary school. Koma mpira ndi wabwino wakuyendetsa munthu wako kuchilumba ukafika mpaka nakuje. Achimwene mpira ndi wabwino. Unakathera pamweko. Ati kanathera. Mavina cha maliveka. Azathu tinali nawo amene ena azathu kumene kuja azathu amati ena amandiposaso ino kusowera. Nthawi imeneyo. Tiri ku primary. Koma sanafike po. Sanafike pamene munafika ino No, pa. sanafike. Chimene chinathandiza kwambiri, those days. It was not easy kuti a national team or club ya Big Bullets, that time Bata Bullets, Inde Bata Bullets. and Yamaha Wanderers, those are big, they were big clubs, kuti afike kumene akachite Apange sport talent sport kumene. Talent kumeneko. It was not easy. Mangosewera kufuchirira kuthera komweko. Basi, kuthera mu district. Ine I played with in district team, I played ku regional team. Koma chimene chinandipangisa kuti ndiziwike ndi chifukwa choti ndinapambana kupita kusankhidwa kupita ku Chaminade Secondary School. Ah, pokasewera kumene kuja. Kumene kuja. That's when people saw you. Yeah, that's when people This saw, guy is yeah, good. This guy is good, timuitane ku Malawi National Schools national team. Ndipamene Ku secondary, tithokoze ku secondary pamene. Yeah, mthokoze kuti tithokoze, inenso ndithokoza ku secondary chifukwa Because that's where now the world opened up. Opened up. Oh, munthu uyu. Munthu uyu kuli mwana wa nzeru ku ndiye anayamba kunichita sport kumene kupita ku schools national team and from schools national team ndi pamene akuti, "Oh, mwana uyu ndi wabwino, national team." We'll talk about this later. Komano what this is telling me is kuti ndikuti talent ilimo m'midzimu. Talent m'midzi ilimo If a kwambiri. boy from Chilumba anapanga zimene zizi nkufika poti Africa yese nkumamudziwa, there could be someone kukona kwina kwake. Amene Silumpaka sport. Yeah, koma ndithokoze kwambiri kuti program imene yayambika pakali pano ndi president FAM, management ya FAM, yoti sopano akulowa ku primary school ndi ku secondary school. Imene yoyo ndi program yabwino, ndi imene tinapezeka ifeyo, ndi imene yoyo. Koma pakati ponse zaka zonsezi tinaithawa, tinangoisiya. Mangodalira maclub. Basi, kuti ah, basi, ma national players azipezeka ku club koka mtawuni. Problem ya mtawuni ndiyoti ungapeze player, koma most of them, ma players ambiri samakhala ndi discipline kwenikweni chifukwa cha life ya mtawuni. Vana ambiri amakonda zoimba, amakonda zakumwa, amakonda zazimayi zonse, zosuta fodya. Mtawuni amapanga kwambiri. Koma ifeyo ku mizi kuja timakula ndi discipline. Discipline kwambiri. Mwana ukampeza kumuzi amakhala ndi discipline. So ambiri tinachokera mmizi nthawi imeneyo. That's why timu yathu inali very disciplined and very strong. Tiyeni tilondole ulendo wanu kuti munayenda bwanji. So mwabadwa ku Chilumba. Makolo amachita cha nthawi imene? Makolo anga, abambo anga analugwira ntchito ku Tanzania, ku Dar es Salaam. Amakhala ndi amayi anga kumene koko. Ndiye ine ndabadwa ndi mwana wang'ono, anandisiya ndi agogo. Ndi amene anandilera ine. Ndi agogo basi anandilera mpaka kupita ku secondary school. Koma ndimayendera abambo. Mapita ku Tanzania. Iwe bwanji kukuchotsani ku Tanzania? Mubwezano muli ku Tanzania. Ku Tanzania bwezi ndili ku Tanzania. Tidakaluza player. Mukunena zoona. Tanzania football. Bwezi ndili ku Tanzania chifukwa nthawi imene ndinali ku secondary school, ndikapita ku holiday ku Tanzania, ndimakachita training ndi teams like Young Africans. Nde abambo anali staunch supporter of Young Africans. Nthawi imeneyo ndikuyamba kumene kuti Masera kuziwika, ambiri, kuziwika, eh? Nda kumene koko kumapanga training, peza kuti anthu amati, "Ah, iwe bwanji ukhale konkuno?" Nde abambo akuti, "Yayi, mwana uyu ali ku school, amalize school. Sindingalole kuti abwere azasewere mpira kunoko asanamalize school. Asanamalize school, abwerere ku school." Koma anthu anaona ndithu luso. Anaona luso kumene koko. Analiona kale kuti ndikanakhalira kumene koko. So mwapita pa Chaminade, mwanena kuti mpamene tsopano munakhala ngati kuti mwapezako mwayi okasewera maucheni akuluakulu. Yes. Kukakhala exposed ku maucheni akuluakulu. Yes, chimene chimapangika kale inali transition yake inali yabwino chifukwa kumene anandichitira sport ku national schools team kubwera ku Blantyre. Ku Blantyre kunali each time tikakhala ndi game ku Blantyre, kumakhala ma club, ma officials from different clubs kuzachita sport talent. Oh. Amazachita Because amadziwa kuti mwachoka ana ochokera m'madera osiyanasiyana. Siyana siyana. Abwera pa ku Abwera. Blantyre. Akusewera. Akusewera. Ndizoti tikapange sport talent. Tikachite sport talent. So tinali ndi game, we played Botswana, and in that game I remember we beat Botswana 8 8 8 0 or 8 1 pa stadium. And I scored, I think, about four goals alone. Yeah, so mwana wang'ono wachokera ku school, koma. And that time tinali ndi maplayers abwino kuchokera ku Blantyre. Akuluakulu woziwika. So you were younger and I was smaller, young and smaller, and atosa kudziwa kuti munthu Osandiziwa. Koma kakungochita zigoli pa Ndiye siku limenelo after the game matimu anayamba kukanganirana. Pomwepo. Uyu titenga. Titenga uyu. Uyu titenga. Titenga uyu. Makanga ndi ku shopping. Ena anditenge iwe TNT. Tasaina kale amenewo. TNT ukasaine. Then ndaona kuti no. Ndi apa ndi chite decision yabwino. Nde ndaona choncho, nde anazantenga manager amati John Gilmore. Mzungu, eh? Nde ndaona mzungu uyo, uyu mwina akhoza kundiuza zoona. Ndikopita Kuona ndipita kuli mzungu. Ndipite ku mzungu kumeneko. Then napita kumenekoko. Then nakhala naye pansi. Kundifotokozera bwinobwino. Iye anali manager wa timu yanji? Anali ya Bata. Bata kumeneko. Ndiye analinso manager ndiponso analinso wamkulu ku Bata. Ndiye tinakambirana pa. Akuti ifeyo tikukufuna. Ndinoti koma ndikafunse kaya makolo anga. Meaning my grandmother. Pamene mukhala nawo. Ndikafunse kaya ngati angalole kuti ndi zabwera. No. Ifeyo if usanapite yayi tikufuna kuti tithane kuno konkuno chifukwa Anadziwa. tuziwa kuti akhoza kukutengaso Anadziwa. ena. Uyuyo akangotuluka apa, wapita basi amene. wapita. This is hot property. Yes. So tinakambirana paja kuti ifeyo kuchokera panopa condition yake we take over school fees. Agogo ako sakalipiraso school fees wababa ako. Two, sitikuchosa ku sukulu kuja ya. Sitikuchita transfer ya. No. Ukhala komweko. Koma tikupasa transport yoti iweyo uzibwera kunoko kuzamenya ma games every weekend. Ndiye From Chaminade to from Blantyre? Chaminade to here. So, no, you not come by ship. Paja nthawi ija kunali steamer. Then you take a lot of days kufika kuno. Akuti no, we'll fly you from there kuzafika kuno. Munthu woti unangopita ukasewera game imo. Kuti kangosewera game iyo. Akuti we'll be flying you. Akuti we'll be flying you from there to here. Kuti zingatheke zimene akuti zitheka. Iwe. Iwe I will be flying ineyo as a manager of I will this take team. I will responsibility. take responsibility. Ukabwera kunoko tikupezera malo kuzikakhala ku hotel or ku lodge bwinobwino, kunyumba yabwino or kunyumba uzakhale bwinobwino, and we'll be giving you allowances. Pakali pano your family should not pay school fees, should not pay upkeep. Zonsezi tikupasa ndife. Ndiye ndati I think apapa ndiye This is too good to be ndingovomera. Ndiziyenda kuchokera kufika po kunoko pandezi. And yet we were coming kunoko tinaenda pa truck, not Pa truck. Pa truck, yes, truck. Kupita kasera mpira. Kubwera kuchokera ku Karonga, kubwera kuno. Kuzasera mpira. Kudutsa matope. Kudutsa matope onse. Ngati subwera pa truck ndiye kuti ubwere pa chani? Pa steamer. Pa steamer. Ndikuona. So ndati basi ndingovomera baba. Nkhani yake na Electric Phiri, nkhani yopatsa chidwi kwambiri, especially kutengera pamene anafika, pamene ali pano, koma chiyambi chake ndi chimene chili. Kucheza naye program ya Cruise 5. Tipumire kaye nyimbo. Mumakonda nyimbo akina Phiri? Mwina inu zimunakodalira za mpira basi. Ya, iyi nyimbo yoyamba ndi imene ya Makhabani. Sipho Makhabani. Sipho Makhabani. Yes. Nyimbo yanji? The Devil. The Devil is a Liar. Yes. Yes, we have come this far. Akuti sangati siye pano iyi. Kuipa kwa Sipho Makhabani, The Devil is a Liar. He brought me this far. No, not to leave me. Even when my friends and loved ones are nowhere to be found. The King of Kings, He's always closer to me. Satan, no. The devil is a liar. He can't get over me. Devil is a liar. He's Akina Phiri. Kina Electric Phiri ndi mmodzi mwa akatswiri osewera mpira amene analiyika dziko la Malawi pa mapu chifukwa anachinya zigoli zochuluka kwambiri zoti mwina chiyambireni iwo kusewera mpira palibenso player wakumalawi kuno amene anachinya zigoli zochuluka choncho pa club komanso ma international appearances. 71 goals in 117 games ku club uko, ndiye mwina 1000 kudutsa zigoli, migolo akamali zigoli, migolo ndi zimene zitikuyankhula nazo panozi. Tikufuna timve kuti kodi zinafika bwanji pamene anafika apa. Akutengani ku Bata Bullets nthawi imeneyo tsopano kuti iwe kumbwandira kumene kuti unali kumbwandira kuti sitikulolanso, we will not even give you time to think about this. Zonse tapanga kale. Tapanga kale, kusayinirana zonse. So mene mabwerera uku ndiye kuti mwasayinirana, mwalowa Bata Bullets, kukafika kucha. So pano titafika ku school, ku Chaminade, ndinapita straight kwa headmaster. Headmaster wathu anali, ndikumbukira, anali Father Reichert from America. Was an American. School yathu it was mostly run by Americans. Yeah, mwina wakuda anali mmodzi wa timati chani, wa PE, pioneer, wa PE, wa PE, wa young pioneer. Za sports, za sports, yes, za uthamanga. Koma kalasi kuphunzitsa, anali azungu okhaokha. Chaminade So inali azungu mphamvu. Anali wazungu okhaokha amatiphunzitsa maklasi. So I went to Father Reichert, ndauza kuti, "Ah, ineyo ndasaina ku Bata Bullet ku Blantyre." Ati, "Ah, Bata Bullet ndi timu yayikulu kwambiri." Ndi, vanditenga ndithu. Ndekuwasonyeza mafomu aja nanyamula, wamusonyeza ndalama, ndili mwana kani, ndikusonyeza ndalama izi andipasa izi za za upkeep. Ndiponso anena kuti azindichita fly kuchokera kunoko kupita ku Kupita Blantyre kukasamira ma games. Kukasamira ma games every Friday to Blantyre and every Monday coming back Coming to school. back. Nde ayankhula nanu chifukwa akufuna kupempha kuti chifukwa choti flight, ma flight, it means kuti I'll be missing some classes. Ndiye mafuna kupempha kuti ngati ndikuchita ku miss ma classes, mundipase ku muphunzitsi mmodzi amene azindithandiza kuti if I miss ma class ngati ya biology, wa biology Achita teacher, ma make up classes. So azindi phunzisaso extra lessons. Ah, ndiye anakondwera kwambiri chifukwa mzungu wake anali kukonda mpira kwambiri. Anakondwera kwambiri. Because ine nkhawa ine inali pamenepo kuti koma nkhani ikatha bwino kwa head. Head akane kuti, No, you are here for school." School, Koma anakondwera kwambiri. Anali wokonda mpira kwambiri. That's why Chaminade Secondary School inatengapo makapu. Yes, yes, tinazamenyaso kuno ku Blantyre, kuzachinya timu za ku Blantyre kuno. Really? Chaminade School inali Ina ndi timu yamphamvu kwambiri. Kwambiri. Most of the players amene am national team, people like Spy Msisia anali ku Chaminade, Zoro Msisia anali ku Chaminade, and most of the good players am national team anali from Chaminade. So ineyo ananditenga, ndiye nafotokozera headmaster akuti, "Ano, palibe vuto." Akandikondimbira phone, then you will make an arrangement kuti iweyo uzinyamuka Friday Uzipita. Uzipita. And anthu aja a Bata Bullets anachita chotheka kuti even one day sinamisepo flight. Really? Nthawi yonse ikangofika Thursday, tikiti yabwera kale. I'm flying. Mumabola ati ndambo kuchokera makakwerera kutiko? Timakwera kuKaronga konkuja. KuKaronga? Eh. Panali ndege? Panali ndege. Kukaronga? Yes, panali ndege. Ndikudabwa kuti lero kumasiku ano kulibe ndege. Zodabwa. Koma panali ndege. Now you can't fly. It was an 8 seater. 8 seater imene ndikukumbukira kwambiri kuti inali ya 8 seater chifukwa nthawi zina timakwera ineyo ndi pilot, anthu awiri basi. Ah, anyamula katundu waboma. Anthu awiri basi, ne pilot amandiuza ndokhala pafupi apa. Uzionera, uzionera apa ndithu. Moti mayenda kuchoka ku Karonga Karonga kupita ku Blantyre. Yes, kuchoka Karonga timazayima pa Mzuzu. Pa Mzuzu timazayima pa Lilongwe. Pa Lilongwe, Blantyre. Blantyre. Timafika ku Blantyre, de mzungu jamandidikira pa airport. Ndilandira pa Kungotsika, airport. Kungotsika, kwera galimoto yake. Kwera galimoto yake. Ulendo. Ku Blantyre basi, akandiyika kuichi ku hotel, ku lodge basi, zonse paid for. Yeah. So nimangokhala kumeneko kumenya mpira. Ubwino wako ndiwoti nthawi yonse imene tamenyere mpira, kaya tamenya two games, Saturday and Sunday. Then ineyo ndimakhala on top. And yet I was training ndekha uko. Uko. I was not training with the team. With the team. I was just kungofika timu ndi yeah, timu ndi position yako ndi position ndi Zigoli. Yeah, zigoli ndiye amandidalira kwambiri ndimene ndi zinakhalira choncho. Ndi from there I was picked for the national team. Yeah, ku national team, tayamba ku national team, ku club, ku national team, club, and I was still at school when I was playing for the national from 2 at that time. I was still at form 2. Sizinapanga affect maphunziro anu zimenezi? Zinandichita affect somehow, but I was very clever, that's why I passed. No? Yeah, azanga amene ndinati nawo ambiri ana sana sana pambane, even kuno ku Blantyre ambiri ulendo chikafa ndani ambiri sana Sana cause. No, sana cause. No, because I'm thinking munthu wa form 2 with such a plan yoti you have to navigate through school ndi mpira zonse kumaziyendetsa choncho si chinthu chamasewera. No, it was very difficult. So man, ndiponso to say the fact, people could not understand kuti ndapambana bwinobwino. Chifukwa chimene ndinali nacho ineyo ngati munthu wokonda maphunziro, nthawi yonse ndikapita ku Blantyre ndimanyamula mabuku anga. Ndimanyamula yonse mabuku. Sinimatuluka, life yanga yakhala choncho from that time up to now. Yoti sinimapita ku dance, sinimapita ku kamwa or ine sinimamamowa, sinalawepo mowa, sinimapita kukamwa, koma ndinati ndiyazanga. Ndakhala ku South Africa kumene kujako. Ku South Africa ndiku Dziko loyenda mkaka ndi kuchiti. Yeah, ku South Africa. Osapitako kubhala kwanjo. Ku training, back to nyumba. Room, basi. Room, basi, ndi family yanga kumacheza basi. Kuchokera hapo training mawa, kuchokera uko back to Kuchilumba akotu kumene kuna kuonongani munakati munakulira. Oh, tikanakulira kunzuzu mwina sitikanafika mpaka kusepa ya sitikanafika. So ka discipline amene kanathandizana. Kanathandiza kwambiri. Chifukwa ndati kungosera mpira, kubwerera ku room, kuyamba kuwerenga. Kuwerenga basi. Kuona kuti kasukulu kakuyenda, mpiraso kuyenda uko. Even kunja, tikapita kunja nimanyamula bagi yanga ya mabuku. Azathu bazanga mpeza kuti game yatha, Ikangotha, ulendo kuli kuzidwe. phwando. Inde. Anakonda phwando kwambiri. Yeah. Kuchita entertain team. Ine ndiri ku room, osapita Ali kuti uchatenge zigoli ali kuti amene Sifuna basi ine ndiri ku room. Azi amene uchatu basi. Basi amene Ngati game jayatha choncho. Amangondiseka zanga kuti ah, ameneyo Simunjoya atu ndi mpira. Wachimisi. Ndiwo chimisi. Makamaka anthu aplanta. Ara, chimisi, ara. Alekera kuchilumba. Siyena zikona. Komano zinathandiza ndithu. Zinathandiza. Chifukwa choti munakwanitsa kulemba mayeso a Mayeso form form four. 4 ndikupambana bwinobwino. Ndithu. So from there moyo unayenda bwanji? So from there moyo unali wabwinobwino. Ndi ku national team. Titamaliza sukulu, abata anandipasa ntchito. Yeah, straight away. Yeah, sinakhaleso paulova. Yeah, kungochoka kumene kuja kumaliza sukulu akuti bwerani kuno, si nthawi zonse ndimabwera kuke. Akuti move straight. Move. Usapiteso ndikukumuzi ya. Ukhale kuno Blantyre. Ichi makolo anga, gogo anga iyi amalira kuti ayi, ndimaganiza kuti tikhalepo kunoko. Ayi. Ndikuti ayi, so mmene ndalowera kumpira uko, Basi. Palibe nthawi yoti ndingakhale kuno. Ndapita. Siligiri nkati. Ndapita. Ndapita basi. Ndapita ine. Ndizakuonani. Te basi anawonso anavomera. Koma chabwino chinati chabwino kwambiri kuti agogo anga nawonso life yawo inasintha. Chifukwa cha kuchokera kumpira komweko. Kuchokera kumpira. Chifukwa ngati awalandira udindo olipira school fees, upkeep, komanso amakupatsani ka allowance. Akanipasa ka allowance ako, ndimatumiziraso agogo. Timagawana. Ndimatumizira agogo, ine ndimakhala kunawo. Na ndikangobwera, agogo ndi ayena Kuwatumizira, kuwatumizira ndalama. Yeah. Kale paja kunalibe zotumiza pa foni. Ayi. Timangopita ku town kumpasa post driver, office, please mukapase agogo anga kunyumba. Oh, maruma Basi, driver. Basi wa driver mukapita kumene mukapase basi pamanja basi. Koma Driver akazikhala okhulupirika. zinasintha kwambiri, life inasintha kwambiri. Ndiponso ndiyamike Mulungu, ndiyamikenso kwambiri kuti Mulungu anandipasa talent yokhazikika. Yokhazikika kwambiri, ndiponso anandipasa moyo woganiza family. Munadzapeza mwayi kuti mukasewere mpira ku Tanzania kale kale limenelo, koma kupeza kuti ulendo sunatheke yayi. Kunali, actually inali ku Saudi Arabia. Ku Saudi Arabia, yes, Saudi Arabia. Saudi Arabia. Ku Saudi Arabia mwayidi sunatheke. Ya ku Saudi Arabia, kuti anditenge ku Saudi Arabia ndi na 1978. Nthawi imene timamenya Eastern Central Africa Challenge Cup. I scored the winning goal, the third goal. Kutenga cup. Tinatenga cup, we beat Zambia in the finals. Kunabwera ma scout kuchokera kunja. Siwasi kunali ma countries ambiri. Then they came. Ndiye atandiona, they were not convinced. Kuti ah, mwina mwake tikamuonereso. Then the following year tinakamenyaso ku Kenya to defend our cup. Ma scout omwe anabwera. Anabwera. Kuti ah, tikamuoneso munthu uyu. Munthu kuti amadziwa di mpira kapena anangogwera. Kapena amangogwera. Chifukwa masiku ano tikati tikutenga ma players ku national team, ambiri amakhala basi one game, wachinya, wamenya bwino, mtengeni. Mtenga amene. Mtengeni amene. Ayi. Ndekufika kumene kuja kupeza kuti mwana sakuchitanso chilichonse. Koma kale panali transition yabwino kuti ifeyo panalibe munthu wochokera kupita ku national team without passing through ma channels abwino ngati amene wo. You have to prove yourself. You have to prove yourself, Ukhale consistent. especially ku Malawi Schools national team. Ambiri timachokera ku Malawi Schools national team. Oho, sikumakhala mphwephwano. Yeah, simakhala kuti Simakhala basi wamtenga munthu kuchokera kumuzi, tiyeni ukasewere mpira national team. Yeah, kunalibe zimene. Kumakhala kuti akamafika uku, amene ndetu wadutsa mosemo. Wadutsa mosemo. And amatha panga follow kuti uyuyu zigoli wakhala kuchita. Amachita follow Uyu kwambiri. defender wakhala kupita. Goalkeeper wakhala kupanga. Yes. So ukamafika ku national team, ndiye kuti sikutiso kuti ukafika ku national team you will walk into the team, no. Ah, kunalibe zimenezo. The other time ndimayankhula ndi Young Chimodzi. Ndi mzanga kwambiri. Young Chimodzi akuti, "Aphiri, nthawi imene inuyo mukumenya, ineyo ndinali mwana, ndafika kumene. Koma ndinakhala one year kumanyamula bagi, kumapuputa mabuti ya makochi." Player? Yes, a player. Ife timachokera ku sukulu kufika kumene kuja, ulendo wa Yasin Osman aja, tinapeza akumenya, tili ana. Amatipasa mwana uyu, ah, mwana uyu mpaseni mabuti yonse azipuputa, azichita clean. Timachita clean mabuti. Nthawi zina wachikule timakhala ngati ndi malo oti pamakhala kamwambo kena kake. Discipline. Ngati mmene akuchitira ku ma secondary schools kuli teasing. Kunafika, umafika kumene kuja, umakhala kumene kuja for a long time. Udziwe mene timakhalira kuno. Uziwe mmene timakhalira kuno. Osangoti kufika, Fika, ayi, basi. Training, Training imodzi basi, game, game. Ayi. Peza mwana muja sakuthamangaso. Sakuti, ah. Sakuziwa chochita. Koma timakhala one year suna lowe mu national team, first team suna lowe, nthawi zina even pa bench. Koma coach, macoach amaona talent. Mwana uyu tiyena kuyenda naye. Ndiye timayenda. Kumangoona mmene anthu akusewera mpira, Muserera. basi pe. Osachita complain. Ayi. Osati kuti ayi, Ine ndimasewera, mwanditenga kufanya mwandika pano. Yeah, basi ndipita. Miyendo yanga ifa ine. Sindikusewera ine. Yeah, kunalibe zimenezo. Tinakhala kumene kuja. Ine game yanga yoyamba kuti ndilowe mu national team inali ku Mauritius. Tinapita ku Mauritius. Yeah, it was, I think, Africa Cup of Nations knockouts. Tinapita ku Mauritius, coach wathu ali Wanda Moreira from Brazil. Titafika kumene kujako, ine ndinangokhala mwana, sinayambe ndikumenya mu national team. Ndiye kunapezeka kuti player amene amamenya ndi Yasin Osman. Anali player wina wake wachikaradi choncho, na yesu anapweteka. Atapweteka, coach akuti ndimulowesa mwanayo, akunena ineyo ndimulowesa mwanayo. Anthu we ayi ayi. No. Mwana game yakula. This is an important game yakula and that time Mauritius was leading 1-0. They were leading 1-0. Ah, mwana inu mufuna kulowesa mwana? Kocha kuti ineyo mwanayo ndili ndi ichi kwambiri, ndi Confidence. confidence kuti mwana yakachita bwino. Anandilowesa nthawi imeneyo. Atandilowesa, ah, mpira ineyo kuchinya 1-1. Basi second half yafika, second half talowa, tili 1-1, tikusewera. Then nachita jump chifukwa mpira wa box muja wa aerial ball not very good also. Yeah, ndimachinya kwambiri ma head. De ku Mauritius ndi anthu aja ali ndi sisi zazitali ngati amwenye. Then nadumpha. Defender anadumphaso. Ndiye tinapeza nawo mwamba. Mwamba. Ndiye ine kuti nchite chocho ndimenye, ndiye ndinazamenya iye head to head, ndiye ndinang'ambika. I think somewhere, I think sikumva sikusiya. Chipyera tu icho. Chipyera, eh? Eh. Nang'ambika pamene. Kuheda pa. Pa kuheda pa kung'ambika pamenepo, sina chinyeso ya inali 1-1. Anditulusa panja, a John Tembo ali leader of delegation. Antulusa panja, doctor kuti ndimsoka amene. Anthu akuti ya isangaloweso chipyere ichi. Kati imene. Kati imene ndayikulu. Akuti Akuti ya, no. ndimsoka. Ndisoka amene. Pa line coach anakana kuchita substitute. Anandiyembekeza ine kuti andisoke. Abalo alowasa. Ndilowe alowaso amene. Anandisoka pamenepo. People couldn't believe magazi akutuluka choncho, andimanga bandage. Ndalowaso, ndinakachinyaso chigoli chosizizira cha 2-1. Kuyambira pamenepo basi, I took the place. Walanda malo. Ndalanda malo. Akakupatsa Phiri. Akakupatsa mwayi. Osasewera ye. Osasewera ya. Ngati amati uyu amayimba ngoma bwino. Tsiku lina akadzangoti inu nayimba kodi ngoma iyi. Menya ngoma zoti sunamenya Ah, basi wani. Ujayu sadzamenya. Sadzamenya ngoma imeneyo. Kuyambira apo Kulanda position kulanda wali komwe. position mpaka retirement. First 11. First 11. Uyu singamusiyeso. Singamusiyeso. Anatipulumutsa, munayipulumutsa timu. Yes, natipulumusa. Natipulumusa pamenepo. Ndiye ineyo kufika ku room tsopano kutatupa ukuku. Yeah. Fika ku room, doctor anabwera ku room kunichitachita, kunipangaso bwinobwino. Kunali phwando loti timu ipite kuka, ine nakana. I cannot I go. can't go, yeah. I can't go. Mene ndilira apapo, then nagona ku room kuja. Basi nagona pe, azanga napita kukasangalala, kubwera ena bwera mabwera mamawo. Ka game sinata. So anthu basi. anthu amangosangalala. Basi the next morning, the next day tinanyamuka kupita ku Zanzibar kukamenya East and Central Africa Senior Challenge Cup ku Zanzibar. It was taking place in Zanzibar. Ndiye titafika kumene kuja, tili kumene kujako ndi basi ineyo sina bara sina pole. Ndiye coach akuti, "Ah, iweyo, are you going to play?" Kuti, "Ah, koma ngati magazi okutuluka, I can still play, play." Ndiye tinamenya kumene kuja, tinamenya bwinobwino, though sinatenge cup. I think another team took the cup. Ifeyo basi tinabwerera kumbuyo. Kumuzi kuja basi treatment, ndi nakhala bwino. I continued playing for the national team. Yeah, koma it was ambiri anayamika kwambiri kuti ah, unachita Munthu wa bandage kuchinya chigoli. Yeah. So in my soccer career ndinali munthu wolimbikira, wokonda mpira, wokonda kwambiri masewera. Chifukwa that was not the only time pamene nazichita risk. Nachita risk katatu kuzichita risk. Ulendo winawo. Ulendo wina unali wa ku Zambia kumene nalandira electric man zinaro. Electric. Nakonso tina 1975 tinali ndi tinachita participate for the first time ku Zambia kuti tilowe mu Eastern Central Africa. Ndiye ndili mwanabe, ndiye ndamaliza kumene school. Ndiye tufika kumene kuja, our first game was against Tanzania. And they were holders of the, The cup. Yeah, defenders. They were defending the cup. And we played that game in Ndora. First game, tinawina 3-0. All the goals were scored by me. Three goals scored by me. Second game, tinawina 2-1. I scored one and the other one was scored by Peter Nyama. If you remember Peter Nyama. Koma game imeneja ya imene tinawina 2-1 kuchita qualify kupita ku finals. Ineyo I had a fracture. La mkono. Pa mkono. So pano si pana khala bwino bwino. Fracture ya mkono. Ah. Then napita kuchipatala. Kuchipatalako achita check kuti ah, munthu uyu wapweteka. He cannot play. Sangasewere. Anandiwika POP, chikhakha. Anandiwika chikhakha. Koma tachita qualify ku cup final. Ma finals akubwera. Ma finals akubwera. Ineyo already I had scored four goals, eh? Yes. I was already the top scorer in the tournament. Anthu onse, they wanted to see me kuti ndisewere. Kupita ku chipatala kuti no. No. Doctor kuti no. This guy can't play. He can't play. Nkhani inabwera kumuzi. Kinnah Phiri is not Sasewera. Sasewera. Chifukwa kunoko kunabwera ndege, kuno kanatumiza ndege kuno kupita ku Lusaka, eh? Oh. Ya supporters, eh? Kuna ndege kuna chani VC10 ija. Yes, VC10, Eh. Inapita ku Lusaka ndege kuti tika wakachita support. Ndi anthu aja Nde akubwera anapita kuja. Ma ministers, ulendo wa Tembo aja, akuluakulu, ulendo wa Chakwamba, onse akulu. I think Chakwamba was the minister of sports at that time, I think. Anthu anapita kumene kuja. Koma nkhani itafika Kinnah is not playing. Is not playing. Ali sizingatheke. Sizingatheke. What has happened? What has happened? The guy has a fracture. Amuyika chikaka. The doctor says no, munthu yani fracture. He can't play. Akuti no. Uyu asewera. Asewera basi. Akuti doctor instruction from home. Instruction from home. Doctor ngati munthu uyu asewera game imene doctor ntchito yake. Iyo doctor iwakutuma anthu. Iwe akutuma kuti A doctor kumene koko. Munthu uyu mupange chilichonse asewere game. Asewere game basi. Akangopanda usasewera. Akangopanda kusewera. Usabwereso cup final. Kuno. Kuno kusabwereso ntchito yati. Nenda imene chalusinzereza masewera. Doctor, sineza masewera. Akali ntchito yatha. Ah, Umangodzira. nthawi yakamuza. Ungopangira katundu wako. Ah, ukhoza kupakira. Ayepezera unegotiate yakapya. Then nazenditana doctor. Alamwene. Takhala kurumwa kuti amwene. Nkhani yavuta. Tandithandizeni. Nkhani yavuta, tandithandizeni. Save my work. My job. Inetu andichosa ntchito. Andichosa ntchito. Ineyo ngati simsewera andichosa ntchito. So pano sindili bwino tachi. Yeah, sure. Ndiponso ndili mchikhakha. Eh, ndili tikathamanga- Akuti iya, chikhakha tichose. Tikhoza kuchotsa. Tikhoza kuchotsa, timanga bandage. Ehe. Tiona kumene Tibaya tikubaya majekiseni injection, nayo. pa painkiller takasowerani. Ndione choncho. Ati ah, basi. Chitani zimenezo. Pangani zimenezo. Pangani zimenezo. Chotsa chikhakha. Kuchotsa chikhakha kundi by injection siku la game ija, I think it was an hour before the The game. kick off. Atandibaya so ina. Ta game ukasiriza. Koma uva ururu after the uva ururu after the game. Ukapata jekeseni. Achimwene. Ay ay ay. Ife that's what they like. Ndifera dziko ine. Ife that's it. You played. I played. I played up to the end, 90 minutes. Mpaka kuma extra time. I played. Chifukwa we went into extra time against Kenya. We were 2-2. I scored, I think, second goal or first goal, one of the goals. And we went into extra time. 2-2. Then we went into penalties. I played even a penalty anandipasa ngakhale ndinaponya penalty. Mosi. Tinaponya kwa anthu atatu. Taimene sinachite practice bwino. Anthu atatu tinaponya. Anachinyapo awiri. And we lost that time. That time. Koma I played with That injury. And I finished the game. Kufika kuichi kuja, kufika koma anthu ambiri anayamika kwambiri. And when I came back kumuzi, anatilandira bwino kwambiri. They were Anatilandira very, very happy. bwino. And I was given an honor. I was really honored kuti I was given about 300 kwacha. Yes, nthawi imeneyo. Oh, 300 kwacha nthawi imeneyo. Ine ndaba We were not talking on thousands. It's only kwacha, but No, you're not about it. I was given 300 kwacha. I was the highest paid person kutose imene tinabwerera ukoko. Anandipasa 300 kwacha. Pamwambo anapanga mwambo waukulu kwambiri, kulandirani, kutilandira, kupasanulira, anapangira phwando. Wow. Ah, no, for the first time kulowa competition kufika ku final and kukachita bwino choncho. It was No, commendable. the country was very happy. Everybody was happy. Kachiwiri yachitatu, incident yachitatu. Incident yachitatu inali yoti tikuchita practice kunoko. We were going to Botswana. Ku Botswana kunali independence celebration. So they called us kuti tipite kuti kasewere ndi Botswana team, national team. Ndiye tikuchita, that was now under Ted Powell. Nde tikuchita training kunoko, pa training basi wandiponda wina. Wandiponda ndi apa ponse apa pazaza apa. Pa ankle yonse yazaza, osachita training. Kuyesa umu ndi umu, kuyesa. Osaphwa yayi. Osaphwa yayi. Kocha kuti, "Ah, so ndichita bwanji? Koma we will not leave Kina behind, we have to carry him." We'll see. Doctor kuti, "Ah, tiye nayo chifukwa we'll see what happens." The condition akafika konse. Game ndithu yayikulu. Pa celebration. Basi tanyamuka, ndine ndikusimphina. Kufika kumene kuja, doktara amangochezera mulumu mwanga, kuchita massage, chani, chani, kuti mpaka Kuti kaphweka mwendo. The coach anabwera, "Kina, are you going to play?" Kuti, "Ah, I think I can try maybe few minutes." Ndikangosewerako, Ndikangosewerako, ndikachokera momwemo. Ndikaona kuti it's getting worse, Ndikatuluka. Ndikatuluka. Auti, "Ah, ndiwachita bwino kwambiri, I think you should start the game." I said, "No, I will start the game." Lake chodabwisa chinali choti ineyo ndinali ndi injury, koma I scored six goals. Six goals. With that injury. Ni mwendo omwewo ndi umene ndimachinyiraso, simachinyaso short yayi, ngokankhiramo basi. Pa! Dribbling goalkeeper around Makonda njomba kwambiri. Njomba, then Makonda njomba kwambiri, kuiona miyendo yathu kuti apa ndidutsa bwanja. Yeah, ine ndimatengesa even four, three defenders wonse ali kusongola, ndiyadusa. Wadutsa bwanji? Chifukwa I was very fast. So nachinya six goals kumene kuja kuti nawina, I think about 8 go 8-0, 8-1 or something. Tawina. Coach kudabwa kuti, "Iwe, Udali ndi injury. iwe unali ndi injury." Udali ndi injury. And you played. Umachinyaso mwendo umachinyaso omwewo, mwendo omwewo mpaka kusiza game. You played the entire 90 minutes. Out, no, you are very brave. Kwambiri. Akanakhala wina mwina sakana. Akanena kuti ayi, andito zikanakhala zomveka. Koma when it came to scoring, ah, no, I was very good. Ameneyo ndi Kina Electric Phiri, mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5. Nkhani zakoma, komabe tipumire, tichite nyimbo number 2. Ikhala nyimbo ya Lucius Banda. Nthawi. Nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso. Nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso. Anthu amene ndimaona kali ndi abwenzi anga, mu nthawi yochepa asowa. Kuimba kwa Lucius Banda mpulogalamu ya Cruise 5. Sanibase nawo iranigurani no uchopi inu agogoni anganza londa womantaba nalindeka batana lirafuna cheche monga yobe ibanda abale wanga naliyani elo mandizungulira mowa mufuna mzikula omazana ndizulolija inalisolesa panalibe mmodzi yemwe kakumbuka dzina langa nandidaya samunda kusiyira kazi. Oh, nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso, nthawi yandibonesa zinthu bwenzi ningathe kuwaloza lero, nthawi yochimba, nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso, nthawi yandibonesa zinthu abwenzi ningathe kuwaloza ine, nthawi yochepa mtakula. Hey, hey, hey. Awo. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Iwe. Hey, hey. Nkhani ibe ya ku Saudi Arabia sindinamvetsetse bwinobwino kuti munakanika kupita chifukwa chani, chinachitika ndi chani? So apopo tinapitiriza eti. Yes. Titapita ku Kenya, anthu Ma scouts. ma scouts after the game, chifukwa ku Kenya ndinamenyanso bwino kwambiri. Second goal, the winning goal, it was an effort, an individual effort. That was an individual because the game was tight, very tight. They scored, we scored, eh? They scored, we scored, and we went into extra time. And in extra time tinakhala pansi ndi azanga kumbuyo, chifukwa uyu ndani, malemu Jack Chamangwana, anali very close to me. Amandikhulupira kwambiri. Akuti, "Ah, acoach, I mean, Akina, use your skills." Chifukwa game apapa yavuta. Yes. Kupasirana kukulephera. Koma kukufunika sopano Aliyense aliyense apange chimene amadziwa. Apange chimene akuziwa. Inuyo tikukhulupirani. Atengeseni amene acha. Mpite nawo m'box. Ndikuti ah, apo mnena zoonadi. Apa Apa singachitira mwina. Ayi. Game inavuta. Then nalandira mpira pakati, nabwera pakati penipeni pa circle pachi. Nalandira mpira pamene pachi. I think Collins Tewa anandipasira mpira. Nditalandira mpira, problem imene anachita defender, mistake imene anachita, he allowed me to turn. Big mistake. Big mistake. You not Any defender who allowed me to turn, he was in trouble. Wapita Kina samuonaso. Yes, angandiona. Azimusaka kuti Ali kuti? Angova ho. Ali kuti? Nangotena pamene popo wabwera defender wina woyamba. Ndamsiya. Wabwera wina, ndamsiya. Ndeyo wa last uyu, wonse awa ndimasiya ndi speed. And it was very fast. You were fast. Ndalowa m'box. Nde ndaona defender wina amene amamaka Stock Dandis. Asiya Stock Dandis, azanga, they are beaten. Ndipite Ndipite ndikachite close. Then ndamuona msanga, ndaona, oh, uja Akwera wabwera. Ali mnjira. Ine ndikuchita transfer mpira kujani kwa Stock Dandis. Goalkeeper ali next to me, ali apa pa corner. Yes, mpira kupita uko. Stock Dandis ali yekha yekha. Ah, mistake. Mistake, nangochita cross, cross basi, ina pafupi choncho, cross ngati apo, so Dandis anangokankhiramo. Pasika. 2-1, game yapita, game yapita, inapita game pamenepo. And mascout akuona zimenezo. Mascout akuona zimene. And what kind of player is this? This man is this From per center? From per center. Gwetsa ma defender onse apa, kafika mu box. And people, they said, "No, you are the one who, Stock Dandis didn't do anything." No, You just this pushed is the your ball goal. This is your goal. This is your goal. True. Kuchokera apo ma scout anabwera ku hotel. Kukambirana, they decided kuti ndipite nawo. From there I must fly with them to Saudi Arabia. So mukuze Zimakono chitika chitika. Pachaso munoyo kosa muchiru. Kuchavirani kuchakufata. Achimwene. Khala apo. Wachindikatsazika. Achimwene, ndiyende kuti ah, so pano zitheka kuwafunsa ma officials anga, ma team manager kuti Ali, ah. Sizingatheke. Yeah, usachokere. Muziwa kwathu government. You need to get clearance. Bwino bwino. You cannot live without clearance, government clearance. Ukangati deserter. And at that time, At that time. Oh, with the personality that you had and the importance you were to the team. Yeah, in the team. Akutera star player ujatu game idatha. Wapita. Ah, yeah. No. Ndiye kumene kuja kunabwera anthu kuchokera kumuzi ulendo wa Tembo tito ambiri akuti ma ministers anabwera kuzaonera game ku Kenya. Yeah, because it was a big game. Yeah, and aja akuti ah, supano tichita bwanji? Nde a manager tinaitana kuti ah, tayankhula nawo. Amanager kuti ah, munthu uyu sangapite. Pa nthawi imeneja tinali ndi ma managers athu anali aku army. Team manager timakhala team manager wamba. Amakhala, yes, major wakuti, Major Manga, Major Gondwe, Major ndani, amasintana. It was by design. It was by design Luis Kanyocho? Yes, it was a must, chifukwa cha discipline. Oh, amafuna azikupatsa ni discipline Discipline yaku mukampu. yakupita. Yes, mkampu mpaka kuyenda. That's why it Highly was disciplined. Yes, highly disciplined. So uja kuti ayi, major kuti ayi, we cannot allow him to go. If you want, let's go together to Malawi. Yes. Awa ama scout. Ama scout. Apite ku Malawi. Tupite ku Malawi tonse mukachite negotiate ku Malawi. Oh, chabwino. Okay. Ananyamuka to Malawi. Anafika ku Malawi, they booked themselves ku Mount Soche Hotel. Nde pa nthawi imeneyo a John Tembo anali a governor. Analinso chairman of Sports Council. Sports Council inali yawo. He was in charge of all the sporting things there, John Tembo. And you can't leave without getting Approval an okay from John from Tembo. John Tembo. Eh. Because John Tembo had an access kupita kwa president anytime. Ukayankhula naye za concerning ma sports. Za sports. So titafika kumene kujaku kumuzi ineyo, Monday nalawira ndi mapapers anga. Ananyamulaso mapapers na mapapers anga kupita kwa John Tembo kuti, "Ah, kwabwera anthu akufuna akuoneni." Akundifuna ineyo kupita ku akuti, "Ah, no, ngati awo akufuna kuti akutenge inuyo for trials, just tell them kuti apite, iweyo unyamuka." You follow them. You'll follow them, koma akusiyire zonse. Anauza and they decided to leave kupita ku Saudi Arabia. Ineyo andisira tiketi chani chani kuti ndipite. Ndi I flew from Chileka to Saudi Arabia. Anakandilandira kucha. Kunandidabwisa ku Saudi Arabia siliana kuti si ena ife sitimaziziwa mmene zimapangira. Nditafika pa airport, anandilandira ndi ngati minister. Anandilandira pa airport, kungoti kunalibe ma pictures chani chani. Anatumiza Mercedes Benz ya new one kuchokera ku garage ya mapepala ndi driver ndi wina wache woti ngati ndi bodyguard woti akuti andiyang'anire. Ananditenga pa airport kukandisiya ku five star hotel. Five star hotel, I think I was in inali room yanga inali fourth floor, fifth floor. Pamwamba. Yaitali tu. Five star hotel. Anakandifika kumeneko, akuti mawa tibwera kumawa, tizakutengani kuti mukaona ni ma officials. Pumani kaye. Ku office, pumani kaye. Napuma paja, mamawa anabwera kuzanditenga omwe aja, ndi galimoto omwe Mercedes. Anditenga mpaka ku club. Ku club uko, when you talk of a club ku Saudi Arabia, oh, Eh? oh, muli chilichonse. Nthawi imene munali chilichonse. Ife kuno kuti kwathu kuti na sinalibe ma TV chani chani, zonse zinali menemo, chilichonse. Tafika kumeneko, ah, anandilandira, anthu aja kuvala mikanjo aja. Inde, Mashehe. Amavala zina za white, zija, za white, kutsika chonse, Andilandira pamene paja akuluakulu. Inu kuti kwamba ndiye ndiona zinthu, what is this? Nati, ah, kuno kuchilumba, Ndikuchitachite kuno. Ndekufika kumeneko tinakambirana. Kambirana za ma contract kuti iweyo you play two games kunoko. Ukakhala kuti wachita bwino, you are not going back, ukhaliratu. Ifeyo Tingoyankhula nani manje? Titumiza anthu Yeah, to negotiate to contract. Negotiate contract. Oh, chabwino. Tinakambirana zonse, zatha, saina. Ndiye kunali game. Game yo kuna anachita invite ambiri, inali ngati ma trials. Ena ku Brazil, ena ku Nigeria, ena Ghana, all over the country. Tinapezeka kumeneko. Inenso kufika kumene kudako kuti Ori, kodi ine maisa anthu akungonditenga. Inde ndekha kuti yeah, uyonso Uyonso uyo wachokera. Kupikisana ndi amenewo sha. Nde plan yake inali yoti akasankhula, ukasankhulidwa pamenepopo ukhale kuti timu iyo ikunyamuka ikupita for training camp ya ichi preparation ya league kuti zipita kunja. I think kunali ku either ku States or ku Brazil. These guys were serious. They were very serious. Nde game yafika yoyamba, we won 4-2, no, 4-0. I scored two goals out of four. I scored two goals. And it was a matimu tu Tough. Oh, very tough. I scored two goals. Game yachiwiri we won 2-1. I scored one goal. Akuti the first player to be considered. Tisanayambe kukambirana. Tisanayambe kukambirana munthu Uyu, aliyense. timuyikire Uyu payapa. Ku dressing room kunazaza anthu kuti andione ine. Timuone kuti ananyazi kuja ndi utiyo. Ndiuti dressing room. Ati ndiwakuti amene. Ndiwakuti amene. Ati Malawi, anthu samadziwa tu Malawi. Samaziwa. Malawi, what is that? Mali is South that Africa. Mali? Is it South Africa? Ati ayi, Malawi ndi Malawi. dziko lili chaukuku. I'm telling you, kuchokerapo tinapita ku office. Akuti iweyo you have qualified. Palibenso zokambirana. Zokambirana. We are taking you. Yeah, we are taking you and just go and phone your people Basi. at home kuti Basi. you are not going there. Koma tikambirane nawo pa ndalama zimene akufuna. Ima transfer fee. Yeah. Koma ineyo tinakambirana kale ya ma salary. And when I was there, kuichi kuja ku Saudi Arabia, anthu aja and ndalama. For the first time, I could touch $1,500 per siku. Per day. Per day. In that In time. that time, $1,500 per day. Ni ndalama yoti even ku Malawi kusewera kwanu konse mpira simunaigwireko ya. Yeah, sikana kuyi. Ayi. Zinthu ndinanyamula kumeneko, achimwene. Eh? Katundu ndinanyamula kumeneko ngati ndakhalako maybe zaka 3. Koma kungokhala kanthawi kochepa. Kanthawi Ayi, amene kuja kochepa. kuli ndalama. Olo even panopa as we are talking. As we are talking, It's still a rich nation. Yes. $1,500. Then tinayamba kuchita negotiate. Pamene pacha. Kunoko ine I was convinced kuti ndingokhala. Nde kuno nkhani nafika kwa Tembo, kwa John Tembo achikulire. Akuti iweyo sungakhale kumeneko, uyena ubwerere tizakambirane, tione kuti clearance ingaende bwanji, because the clearance should come from the president, osati kwa ineya. It must come from the president. And two, iweyo you have to participate in a cup final ya Kamuzu Cup final, because that is for bwana wankulu. Yeah, it's Kamuzu Cup. Kamuzu Cup. So you have to participate and you have to be here for that cup and play for your team. BB itachita qualify kale kupita ku Kamuzu Cup final against Sukoma. Yeah, and at the stadium. Ish. So kuwauza anthu aja samamvesesa. Ayi. Kuti ayi. Kuyesa kumkwayankhula nawo kuti ayi, he has to arrive. And I was forced to arrive on Saturday. Game inali Saturday afternoon. I arrived on Saturday morning. Saturday morning kuti anthu waliyonse anachita give up kuti Kina is He's Kina not is playing. not playing. He's He's not not going to be coming. here. Anthu alemberatu, tuona player wanu Wapita, Saudi Arabia, palibe sasewera so cup final. Ku stadium anthu analowa saziwa kuti ndafika. Ndili mjira ya. So I communicated with the chairman, Mr. Chirwa, another chairman ya BB. Nachita communicate kuti ine ndichita I will arrive there in the morning, early in the morning, ndege ya mamawa. You must come and pick me up. Kuti ndikapume, ndikadye, ndikakonzeke. Akuti, "You are going to play?" I said, "Yeah, I'm going to play." Nde basi anabwera kuzanditenga kunyumba kwawo. Napita na kunyumba kwawo, anandipakira chakudya, kupezera malo kusamba, kupeza malo kupuma. Kupuma, nagona pang'ono, anazandizusa kuti nthawi yakwana sukwana. Tizipita ku stadium. Tizipita ku stadium. Kufika ku stadium, aliyesa nadabwa kuti ndiona ineyo, muti anali ku Saudi Arabia, when did he come? Olo Sukoma atu inanjenjemera. Sukoma, ndi pamene analuzira. Kungoona kuti basi. At Sukoma it was a very strong team and that day akana winadi. Ndikanapanda ineyo. Koma psychologically Psychologically they were defeated. Ali sha. Uzapezeka kuti munthu ali pa line up, Kina wabwera. Wabwera. Ndeyo you can imagine support ya ku ya BB. Inde. Oh. Deafening. Stadium was packed. De game inayamba pamene pacha. Lucky enough, game inavuta. Koma I managed to score one goal. Tinawina 1-0. That The goal winning from me. Yes, a winning goal from me. Kodi uyu tinachita bwino kuti abwere uyu. Mwaona timakuwuzani kuti abwere uyu, Abwere, akasewere uyu. Zikanativuta. Zikanativuta and zikanavutadi. For it was not easy. Ineyo nakuchinya chigoli chimene chinali choti naneso because of luso langa. Yes, kungoona kuti kamwayi Kuona kuti kapezeka apa zavuta. They tried their best to mark me. Koma aya mpaka panapezeka kampata kena kanali kakang'ono kwambiri. Not a full chance. Aye. Yeah. Half a chance or kapena quarter chance. I squeezed the ball and I scored. And we defended properly, we played up to the end. Tinawina cup. Tawina cup early in the morning, Monday. Ndarawirira. Ndizipita ine. Yayi, osati kupitanso kunja. Ndiyena kupeza chilolezo kaya. Ndatawirira ku office kwa bwana. Munanena kuti I need to get permission. I need to get permission. So pano apo ndiye kuti ndanyamula mapapers onse. Contract yonse ndanyamula. Ungosayina basi. Matiketi, chani chani zonse. Iweyo kumene koko, please, within a week you have to be back chifukwa we are flying out with the team ku ma preparations. I said, "Ah, it will not be a problem." Siyaziwa kale, anandilolanso kubwera kunoko. Sure. So They I'm sure will it will allow not take me. long. Monday ndanyamula mapapers yanga, ndafika kwa Tembo ku office. Fika kwa Tembo, akuti aya, ali busy ndi anthu ena. It was not easy to see Mr. John Tembo He was that busy. time. He was a busy man. Oh, he was a busy man and he was a big man. It was not easy. Kulidikira pamene paja, pa secretary akuti, "Ayi, chabwino, ali free, you can Of course, go well. in." I was an amateur at that time. I was not grown up properly. Yeah, mature, Maturity was not there. Chifukwa chikanakhala kuti maturity was there, ndikanaganiza kuti, ah, what I've carried, I must keep some. Ndisaonetse zonse. Ndisaonese zonse. That was the mistake I made. Big mistake. Big mistake. Ndikanangopita kumene kuja kungowasonyeza kuti, ah, ine ndifuna kupita, basi, contract iyi, chani chani. Basi. Koma ma conditions aja onse aja Osaonetsa. osaonesa. Nanyamula zonse, akunifunsa salary ukalandira bwanji. Izi, Nde ma comment amene amapanga pamene paja kuti, "Ah, are you sure you're going to get this money?" I said, "Yes." He said, No, you cannot go there and get more than A the minister. Minister himself." I said, "Ah, iwe, iyi ndalama iyi ndiyaikulu kwambiri. This is too much." $1,500 And what are you going to- agent. Even the minister here doesn't get this much. And the signing fee yako iyi, if you get a signing fee, what are you going to get to do with the signing fee? Ndikuti, ah, ineyo, kwa ineyo mmene ndikuganizira, I think I will invest kumanga hotel. That's what another mistake I made. Uyu mwana kuchirumba Akuti uyu. ndikamange hotel kuchirumba mbali mwa nyanja. Achimwene. Yolanda dziko ili. Ah. Popularity yako iyo with this money, with your plans. No, mwana uyu ofika timpange temu. Timpange temu. Timpange manage. Manage, yeah, Uyu ativuta. Ativuta. Sha. Yeah, So says it. politically Politically. you were not smart. Yes, I was not smart. I was young. I had no advisor. I didn't No have an advisor, yeah, sure. Chifukwa nditafika kumene ndinachitira kuti chifukwa cha time factor kuti ndichite Msanga, msanga, sanga, ndizinyamuka, No, ndizipita because I had the tickets with me. If you had wina ake wankulu anakuzoti, mphanga. Mphanga, tadikira Ngati kale. ukumana ndi munthu wankulu, tikaipange present choncho. Choncho, So that they should find kuti it's acceptable. Nde pamene popo akuti, "Okay, ndamva zonse. Can you give me the papers?" Zonse papers mbwa, pereka. "Okay, come tomorrow. I have to consult. I have to talk to the president. I must take your issue kwa president. Ineyo ndi yayikulu kwambiri chifukwa you are an asset of the government." Of course. "Oh, chabwino, ayi, ndibwera mawa." Ndabwera mawa, Atembo is out of the country. Ah, he's out of the country. "When is he coming?" "After a week." Ah. After a week, ine ndiyena kunyamuka wiki Anzanga kudikirira. Akudikira ukoko this week, to go back. Zikapita so kwina. Then kwayimbira amene acha kuti ayi, Amene akwene kutipatsa approval. To approval, achoka, apita outside the country, is coming after a week. Ah, no, we cannot, there's nobody else." I said, "Ah, no, there's nobody." Kuno Kunoko sizingaende choncho. Nobody else. Ah, and these people there, they were phoning every day. Every morning I reached kuntchito ku Bata, Fika anthu aja. Yafika phone. Tabwera. Mpaka anthu kutopa nayo mafoni kumene kucha. Kuti akumamwimbira, akumufuna. Akumfuna. Ah. Kupitanso, atabwera sopano. Afika, akuti ya yafika. Ndabwera, akuti ali ku Lilongwe. Ah. Tayimbirani. "Ah, he's a busy man. He's a very busy man." Bwino. Ah, okay, ndibwere mawa. Bwerani mawa. Kubwera mawa, munthu sanabwere. Ah, kubwera, wabwera koma ali ku meeting, mudikire, kenako mubwere mawa. Kunali mubwere mawa, anthu aja kujako atopa kudikira. Yeah, basi. And then they decided to send a delegation. Mpaka na? Yes, they sent a delegation of two people, two people. Can you Two. go and find out what is Go and happening find to out. Kina? Let's go and help this boy kuti amchite release and we should come back with him. With him. Anabwera, afika, ayimba phone kuti, "Ah, tafika, ali pachileka." Phone, Tikufuna, can you tell us hotel imene tingagone? I said, "Ah, kuli hotel Mount Soche." Chani chani. Then nayankhula ndi driver kuti, ah, anachita hire galimoto. Yankhula ndi Take driver, them to this take them to the hotel, mukachite book kumeneko. Ineyo ndikati ndikaweruka ndibwera I'll meet madzulo. them there. I'll be with them. Ndaweruka, afika anthu aja, ndaweruka kuwafotokozera mastori yonsewa, akuti, "Ah, but why are they difficult? Why can't they release you?" I said, "Ah, kunoko ndi mwambo, umafunika kuti I cannot, munthu ngati akuchoka wena kukhala ndi Approval kuchokera kwa approval president. From the president, ah, which is clearance." Clearance. Eh. Ha! Kodi uganiza kuti munthu tingaonana naye? Ndati, "Ah, inuyo mungokhala patient, ati anytime akhoza kukhala free, tikaonana naye." Anthu akhala kumene kuja, akhala kumene kuja wiki yamala. Akhala kumene kuja second week. Etu, mpaka mwezi unataka. Mwezi they couldn't find an They didn't meet him. Mpaka nasana umene naye. Mpaka nanyamuka anthu aja kubwerera ku Saudi Arabia. It was tough, eh? Yeah, that very. It was very tough, and the people even believed kuti nthawi imene machoka pano kupita ku Swaziland, it was just because of frustration. It was real frustration. That's extremely frustrating. Yes. I even resigned from the national, not that I resigned from the national chifukwa choti Kutopa kuli mpira, kutopa mpira kumaona kuti no, I was still playing. I was still okay. Koma I just decided to resign because it affected me so much. Kwambiri. I was really affected. Looking at the place, looking at the money that they offered. Ndiponso ndalama zija sikuti kapena zonse zikanabwera kunoko. Exactly. You Ma want to dollars, invest eh? mu dziko lako. Forex. Hayi ndithu. Zache anthu aja kudikira mpaka they said to me, "Ah, Mr. Phiri, I don't think these people want you to come. Yeah, we have tried our best. We are going to report ku club kuti, ah, situation ndi yakuti yakuti." Ndati, "Ah, pepani kwambiri. I'm very sorry." Pitani. Pitani. There's nothing we can do. There's nothing we can do. Mapapers kuti andibwezereso mapapers aja anathera Anapita kumene ko? Mpaka lero. Mpaka lero, even to meet kuti andiyitane kuti tabwera kunoko, anthu aja ali kuti, and yet he knew kuti anthu afika. Abwera. Anauzidwa chifukwa si Kwabwera anthu, kwabwera anthu, akufunani, akufunani. afuna dzaka nkhani yakuti, at your tizakambirane, earliest opportunity, can you meet them? Can you meet them? No. Ah. They didn't. It was bad, very bad. When I'm talking of bad, people and the newspapers were writing, trying to lobby. Make sense, kuchita kuti, lobby, kuti, let's ah, release this let's boy. release this man to go, chan chan. Ah, indeed. Boma linangoloka kuti uyu sachoka. Sachoka basi. So what happened after that? So after that, Delegation yapita. Yeah, delegation yapita. Basi, I remained kuntchito ku BB and I was playing for Big B. I continued playing for the national team. Koma I didn't play for long. Then I decided to write a resignation letter. The national team. I resigned from the national team. Resignation letter inapita, sinayankhidwe, koma I stopped. I stopped completely. Nde anthu amene Amalawi, the sympathizers, there were some people who were outside the country. Ena anali ku Swaziland, ena ku South Africa, ena ku Zimbabwe. They were trying to get me kuti, "Ah, bwanji muchoke mbwere mbwere kunoko, muzamenye kunoko." Chifukwa even teams like Kaizer Chiefs, when they were just starting at that time, I was in touch with them. They wanted me also, all those people. Koma because ku South Africa we were banned. We were banned. They were banned. They ife kunoko we could not go. So ineyo they were asking for kuti ndipite or I should just run away. Then I said no. Chifukwa anthu ambiri anapita ku South Africa last time, that time anachita kuthawa kuchita cross border tu. Amango Yes, kutuluka mudziko kutuluka. basi. Yes, no, without a clearance. This We were not allowed to get This clearance. clearance thing, it was serious. Oh, it was very serious, very serious. That time, Eh? ah, very serious. Clearance kuti utuluke Kuti mudziko. utuluke mdziko as a national player. Kuti chani? Onse ulendo wa Barnett Gondo aja, Jackie Chamangwana, andani. Amangothawa basi. Onse aja sanapita ndi clearance yayi. Ngati ma fugitive Kuti so pano ife ndalama Yani ndalama, yoti so pano akanika kupereka kukanika kupereka clearance. So anaona kuti Kina Walephera. walephera uku. Yes. Ah, ndiye kuti ife ndife. Na ngati Kina walephera, walephera ife sangatiloleze. Yeah, sangatiloleze. The only way is just to run. Kuthawa basi. Kuthawa. That's why tapita kumeneko anasalira kumeneko. Yes. Sangabwereso Sangabwereso, ku national team. Yes. Anangopitiratu. So did you run? No, I didn't run. I was very patriotic. Very. Kucheza ndi Kina Electric Phiri kukupitilira, koma ndikaona nthawi mwina kwa lero tiyambe tayima pamenepa, chifukwa mkulu ali ndi nkhani zambiri zoti atiuze, ndipo pali zina zimenenso tikufuna kuti atiuze bwino, makamaka pa nkhani ya utsogoleri wa Football Association of Malawi, chifukwa pamene kumachitika chisankho cha mtsogoleri wa Football Association of Malawi, Akina Phiri anabwera poyera kuonetsa kuti iwowa atenga mbali imodzi. Chifukwa chani anachita zimenezo? Komanso tinamvapo kunena kuti anthu amene amachita masewero a mpira amadalira kwambiri zitsamba kapena kuti ufiti, asing'anga amakhala involved kwambiri mu masewero a mpira. Kodi iwowa ndemanga yawo ndiyotani? Experience yawo yakhala yotani pa nkhani imeneyi? Ndiye ndikaona sitingakwanitse kutambasula zonsezi mu program imodzi. Bwanji tiyambe tayimira pamenepa? Tidzakumananso mu program yotsatira pamene tidzapitirize kucheza ndi Akina Electric Phiri, komanso tidzamalize kucheza nawo. Let's use our own people. Makochi akwathu konkuno. Chifukwa tili nawo makochi. Nkhani za mankhwala kumpira, anthu amanena kuti kumpira kumakhala nyanga osati masewera. Ngati mankhwala timapanga mwina as a group, choti munthu sungakane kuti lero mukasambe.